Tacitus historiae Triginti VII, capitolo 37. Quis ad vos processerim commilitones dicere non possum, quia nec privatum ne vocare sustinio o princeps savobis nominatus, nec principe maliem imperante. Vestrum quoque nomen in incerto erit donec dubitabitur imperatorem populi romani in castris a nostem beatis. Auditisne ut poena mea et supplicium vestrum simum postulentur, adeo manifestum est neque perire nos, neque salvos esse nisi una posse, et cui olenitatis escalba, iam fortasse promisit, ut qui nullo ex poscente tot mili non innocentissimorum militum tulti dauerit. Horror animum subit, quod in sercordum feralem introitum, et anc solam galbae victoriam, cum in oculis urbis decimari deditus iuberet, quos deprecantis infidem acceperat. Is auspiciis urbem ingressus, quam gloriam ad principatum attulit nisi occisi, ob Ultroni, Sabini et Corneli Marcheli in Spagna, Betui Chilonis in Gallia, Fontei Capitonis in Germania, Clodi in Acri in Africa, Chingoni in Guia, Turpiliani in Urbe, Infidi in Castris, quae usquam provincia, quae castra sunt in nisi cruenta et maculata, aut ut ipse predicat, emendata et corretta, nam quae alis celera, ic remedia vocat, dum falsis nominibus severitatem prosaguitia, parsimoniam, proavaritia, supplicia et contumelias vestras disciplinam appellat. Septe maneronis fine mense sunt, et iam plus rapu iticelus quam quod policliti et vatini et aegia lipetierunt. Minore avaritia at licentia grassatus esset Titus Suinius, si ipse imperasset, nunc et subiectos nos abuit tanquam suos, et vilis ut alienos. Una illa domus sufficit donativo, quod vobis nunquam datur et cotidie exprobratur. Ac nequas altim in successore galba espes esset, accersit ab exilio, quem tristitia et aguaritia sui similimum judicabat. Vidistis, commilitones, notabili tempestate, etiam deos infaustam adoptionem aversantis. Idem senatus, idem populi romani animus est, vestra virtus expectatur, apud quos omne honestis consilis robur, et sine pibus quam vis egregia invalida sunt. Non ad bellum vos, nec ad periculum voco, omnium militum arma nobiscum sunt, nec una cor sogata defendit, nunc galba. Sed detinet, cum vos aspexerit, cum signum meum acceperit, hoc solum erit pertanum, quis minis plurimum imputet. Nullus cunctationis locus est in mea consilio, quod non potes laudari nisi per actum. Aperire dende armamentarium iussit, rapta stati arma, sine more et ordine militiae, ut praetorianus alt legionarius insignibus suis distingueretur. Miscentur auxiliaribus galeis cutisque, nullo tribunorum centurium unguae adortante, sibi quisque dux et istigatur, et precipum pessimorum incitamentum quod bonum erebant. Iam exteritus piso fremitu crebescentis seditionis et vocibus in urbem usque resonantibus, egressum interim galbam et foro ad propinquantem atsecutus erat.
Iam Marius Celsus aud laetare tulerat, cum ali in palatium redire, ali Capitolium petere plerique rostra occupanda censerent, plures tantum sententii saliorum contradicerent. Utque evenit in consiliis in felicibus, optima viderentur quorum tempus effugerat. Agitasse laco in naro galba de occidendo titu vino dicitur, sive ut poena eos animus militum mulceret seo conscium otonis credebat, ad postremum velodio. A esitatione matuli tempus ac locus, qui a initio caelis orto difficilis modus, et turba uere cosilium trepidi inunti ac proximorum diffugia, languentibus omnium studiis, qui primo alacres, qui dematque animum ostentaverant. Agebatur unciluc galba, variut urba e fluctuantibus impulsu, completi sundique basilicis ac templis lugubri prospectu. Neque populi aut plebis ulla vox, sed attoniti voltus et converse ad omnia aures, non tumultus, non quies, quale magnimetus et magna ire silentium est. Otoni tamen armari plebe nunciabatur, ire precipitis et occupare pericula iubet. Ingitur milites Romani, quasi vologaesum auto pacorum avito arsacidarum soglio depulsuri, ac noc imperatorem suum inermetit senem trucidare pergerent, disiecta plebe, proculcato senatu, truces armis, rapidi equis forum irrumpunt. Nec illos Capitoli aspectus et imminentium templorum religio, et priores et futuri principes terruere, communus facerens celus, cuius ultor est quisquis successit. Viso communus armatorum agnime vexillarius comitata e galben cohortis, Atilium vergilionum fuisse tradunt, dereptam galba e imaginem solo afflixit. Eo signo manifesta in autonem omnium. Militum studia, desertum fuga populi forum, restricta adversus dubitantis tela, juxta curti lacum trepidatione fuerentium galba proiectus esella ac provolutus est. Extremam eius vocem, ut cuique odium aut miratio fuit, varie procidere. Ali suppliciter interrogasse quid mali meruissit, paucos dies exsoluendo donativo deprecatum, plures obtulisse ultro percussoribus jugulum, agerent ac ferirent sita e republica videretur. Non interfit occidentium quid diceret, de percussore non satis constat, quidam terentium evocatum, ali laecanium, crebrior fama tradidit, camurium quinta e decima legionis militem, impresso gladio jugulum eius ausisse. Ceteri crura brachiaque nam pectus tegebatur, foide lagnauere, pleraque vulnecra feritate et salvitia trunco iam corpori adietta. Titum inde vinum invasere, de quoe tipso ambigitur, consunserit me voce meius instas, de quo, et ipso ambigitur, consunserit me voce meius instas. Metus an proclamaverit non esse botone mandatum ut occideretur. Quod seu finxit formidine seus conscientiam coniurationi confessus est, uc potius eius vita famaque inclinat, ut conscius celeris fuerit cuius causa erat. Ante aedem divi Iulii jacuit primo ictu in popritem, mox ab Iulio caro legionario milite in trumque latus transverberatus. Insignem illa die virum sempronium densum aetas nostra vidit,
centurio is praetoria et cohortis ag alba custodia episonis admitus stricto pugione occurrens armatis et scelus ex probrams ac modo manu modo voce vertendo in sé percussores quamquam vulnerato pisoni fugium dedit. Piso in adem vesta e pervoasit, ex captusque misericordia publici servi et contubernio eius abditus, non religione nec caerimonis, sed latebra imminis exitium differebat, cum ad venere nisu otonis nominati incedem eius ardentis sulpicius florus e britannicis cortibus nupera galba civitate donatus estatius murcus speculatur, aquibus protractus Piso in fuoribus templi trucidatur. Nullam caede noto maiore laetitia ex cepisse, nullum caput tam insatiabilibus oculis perlustrasse dicitur, seutum primum levata omni sollicitudine mens, vacare gaudio coeperat, seu recordatio maestatis in galba, amicitia in tito vinium, quamvis in mitem animum imagine tristico fuderat. Pisonis ut inimici et aemuli, caede l'età, pisonis ut inimici et aemuli caede, letari ius fasque credebat. Nullam cade moto maiore letitie che pisse, nullum caput tam insatiabilibus oculis perlustrasse dicitur, seutum primum levata omni sollicitudine mens vacare gaudio coeperat, seu recordatio maestatis in galba, amicitia in tito vigno, quamvis in mitem animum imagine tristi confuderat, pisonis ut inimici et emuli caede letari, ius fasque credebat. Prefixa contis capita gestabatur in tessina signa cohortium iuxta aquilam legionis, certatim ostentantibus cruentas manus qui occiderat. Qui occiderant, qui interfuerant, qui vere, qui falsus, ut pulcrum et memorabile facinus iactabant. Plures quam centum viginti libellus premium ex post centium, ob aliqua notabile nilla die opera, vitellius postea invenit. Omnisque conquiri et interfi, omnisque conquiri et interfici iussit, non honore galbae, sed tradito principibus more, monumentum ad praesens in posterum utionem. Alium credere senatum, alium populum, ruere cum finciastra, antenire proximus, certare cum precorrentibus, increpare galbam, laudare militum iudicium, exoscularios omnis manum, quantoque magis falsa erant, quae fiebant, tanto plura facere. Nec aspernabatur singulus soto, avidum et inacem minitum animum voce voltuque temperans. Marium celsum consulem designatum et galba eusque in extremas res amicum fidumque ad supplicium expostulabant industria eius innocentiaeque quasi malis artibus infensi. Caedis et praedarum initio et optimo cuique perniciem quari apparebat, sed ozoni nondum auctoritas inerat ad prohibendum scelus, iubere iam poterat. Ita simulatione ira vinciri iussum et maiores poenas daturum ad firmans presenti exitio subtraxit. Ita simulatione ire vinciri iussum et maiores poenas daturum ad firmans presenti exitio subtraxit. Omni adende arbitrium militum acta, praetori prefectos sibi ipsi legere, plotium firmum et imanipularibus quontam, tum vigilibus prepositum et incolumi aduc galba partis otonis secutum. Adiungitur licinius proculus, intima familiaritate otonis suspectu consilia eus fuisse.
urbi flavium sabinum praefecere, iudicium neronis secuti, sub quoe andem curam obtinuerat, plerisque Vespasianum fratrem neo respicientibus. Flagitato mutuo acationem praestari centurionibus solite remitterentur. Nante gregarius mili sub tributum, annum pendebat, quarta pas manipuli sparsa per commeatus aut in ipsis castri squaga, dum mercedem centurioni exolueret, neque modum oneris quisquam neque genus questus pensi abebat. Per la trochinia et raptus aut servilibus ministeri militare otium redimebant. Tum locupletissimum quisque miles labore ac saevitia fatigari, done quacatione memeret. Ubi sumptibus exhaustus socordia insupere languerat, inops pro locuplete et iners pro strenui manipulum redibat, ac rursus alius atque alius, e ad emegestate ac licentia corrupti, at seditiones et discordias ed ad extremum bella civilia ruebant. Sed oto ne volgi larditione centurionem animus averteret, quis consum vacationes annuas exoluturum promisit, rema udubie utilem, et abonis poste a principibus perpetuitate disciplinae firmatam. Laco praefectus tampam in insulam seponeretur, ab evocato quem ad caedem eius oto premiserat confossus, in Martianum Michelum ut in libertum palam animadversum. Exacto per scelera die novissimum malorum fuit Laetitia. Vocat senatum praetur urbanus. Certant adulationibus ceteri magistratus, ad curunt patres, decernitur azoni tribunicia potestas et nomen Augusti et omnes principum honores, admitentibus cumtis abolere convicia ac probra, quae promisce iacta aesisse animo eius nemo sensit. Omisisset offensas andistulisset brevitate imperi in incerto fuit. Ozzo cruento aduc foro pestragem, iacentium in Capitolium atque inde in palatium vectus concedi corpora sepulture cremarique permisit. Pisone buerania uxor ac frates scribonianus, titum vinum Christina filia composuere, quae sitis redentisque capitibus, quae venale interfectores servaverant. Piso unum et tricensimum aetati piso unum et tricensimum aetati sannum explebat, fama meliore quam fortuna. Fratres eius magnum Claudius crassum nerum interfecerant, ipse diu exul quadriduo caesar properata abductione ad hoc tantum maiori frati prelatus est ut prior. Occi deretur, Titus Vinius quinquaginta septem annos varis moribus egit, pater illi praetoria familia, maternus aurus et proscriptis, prima militia infamis, legatus Calvisium Sabinum abuerat, cuius uxor mala cupidine visendi situm castrorum, per noctem militari abitu ingressa, cum vigilia et cetera militia emunia, e adem lascivia tentasset in ipsis principiis trupum in ipsis principiis tuprum hausa et crimini suius reus Titus Vinius arguebatur. Igitur iussu cae caseris oneratus catenis mox mutatione temporum dimissum cursu honorum in offenso legioni post praeturam prepositus probatusque servili denskeps denceps probro, respersus est tanquam scifum aurium in convivio Claudi furatus, et Claudius postera die soli omnium vigno fictilibus ministrari iussit,
sed Vilnius pro consulatu Galliam Narbonensem severe integreque rexit, mox Galbae amicitiam in abruptum tractus, audax Callidus promptus et prout animum intendisset pravus aut industrius eadem gui. Testamentum Titi Vini magnitudine opum irritum Pisonis suprema voluntatem paupertas firmavit. Pisonis suprema voluntatem paupertas firmavit. Galbae corpus diu neglectum et licentia tenebrarum plurimis ludibris vexatum, dispensatur argius e prioribus servis humili sepulture in privatis eius hortis contexit. Caput per lixa scalonesque suffixum laceratumque ante patrobi tumulum, libertus is Neroni punitus a Galba fuerat, poster ademum die repertum et crematu iam corpori admixtum est. Et crematu iam corpori admixtum est. Unc exitum abuit servius Galba, tribus et septuaginta annis, quinque principes prospera fortuna emensus, et alieno imperio filicior quam suo. Vetus in familia nobilitas, magne opes, ipsi medium ingenium, magis extra vitia quam cum virtutibus, famae nec incuriosus nec venditator, pecuniae aliene non appetens, suae parcus, publicae avarus, amicorum libertorumque ubi in bonus incidisset sine reprensione patiens, si mali forent usque ad culpa ignarus. Sed claritas natalium et metus temporum obtentui, ut quod signitia erat sapientia vocaretur. Nun vigebat aetas militari laude apud Germanias floruit. Proconsule Africam moderate, iam senior citeriorem Hispaniam pari justitia continuit, maior privato visus dum privatus fuit, et omnium consessu capax imperi nisi imperasset.